Number one, action. Number two, three, four, five, six, seven. Sóolor sáñgor máze cíyal ókkol kúci táikke. Cíyal ibáre, iínoré onoráttun sinón bicí zoruri. Kiyólla hoilé, añárár koumor bútore bodda fítna gúzi táikke, koumoré sók bandi raikké. Añárár mujahidin báindottún bicí gour gorí báfon sa. Théliyoré jahannamor uzi foóñsai de ónsa guruf ibáre. Kiyán goillé, guruf ibáye endila endila plan gorédde, endila endila hótornak itarár bútore plan gorédde, dekíyoré taajub fúniyoré. Ibá añárár koumor bútore góille de, ibáttun añárár koumoré sári dibolla mon nái. Añárár koumoré eri diyoré zaibolla mon nái. Itarár uggúa manúic endila baár decór máze asé de endila manúic. Ibáye ek zagar máze hotá fúnedde fúnilam de goto haliya. Gaar loto cínci nái. Ére voice clip diyé de hénni, íinor máze direct ekkoré order di félaiyé de, zibá uggúa niki añárár mujahidin báindor tonzim asé, ibáre refugee máze masí mare fán maribólla hókum dedde direct. Itará dedde hókuma. Te étolla bóliyoré añárár koumottún itarár planoré uldha dibolla bóliyoré héndila plan bana foribó. Itará honó larái goríbolla átiyar dóijje de noó, jáhad goríbolla átiyar dóijje de noó. Itaráre, itará endila plan gorédde añárár koumor zibá uggúa tonzim asé, ibáre hótom goríbolla endila plan itarár. Toi ei koum endinor, zat endinor, nosol endinor maincóre dóri dóriyoré tarár mobail sek goríle, itarár mobailor máze bicí bicí information ókkol faibo de héndila asé. Kiyán hoilé itarár bútore ziín tonzim asé, itarár tonzime e guruf ibáye mobailor máze, WhatsApp or máze bicí bicí hotá ókkol hoó, dhoóñr dhoóñr hotá. Te héntu honó uggúa insánoré dóriyoré, bondi banaiyóre, tar mobail sek goillé, endila haçi félaiyé de voice clip hénnin download goríyoré sai fare. Endila software asé. Ítarar mobail hín dóri faille mottor, endila software íba diyoré, baade ítara haçi félaiyé de voice clip hín beggún already fúni faribó. 1 bosór age, 10 bosór age haçi félaiyé de endila voice clip edde fúni faribó. Te ítara guruf or máze zeto dilla hotá hoó, hín beggún fúnibolla óde mouka asé. Mogor endinore mouka hín ninóddani nodiyoré, ítarar gurufór hotá fúna noforer, foóila cúrur máze taráre ki gorón? Hótom gorón, añárar koumottú, añárar zatottú, yián bicí foroz óiye. Te arekkán hotá hoiyí, bicí guccá gorí hoiyí de hotá. Ere ziyán cúruttún onará deikkó, yián óilde itaráre, zettót máze itarar húfiya hotá annin, zettót máze añárar báiyainde fúinni. Toi añárar báiyaindottún uggúa membor endila ek zagar máze táke. Te íbaye hoódde tará zibá plan banaiyé, plan híbare success óito nodiyum. Incállah, ítarare agottún hótom gorí diyum, en hoódde. Te ehón ítara zeéñtte yar age uggúa information or ekkán hotá hoiyé. Yar age hítara Bormare kúli giyé, tourist goijjé, visa lagaiyé, baade tourist murist goríyoré baade moto aigiyói kemfor máze. Te hér ítara tourist lagai di giyé de, hér ítara team uggúa, special uggúa team, ítarattún uggúa team eçe asé de, ehóno asé border or máze óde óde, híbaye sirif Y tablet or ham goré de. Sirif Y tablet Mog bagittú loi, eilla gaza nicá hín, Bormattún loi Bangladecór kúle far gorá de. Tin Samma uggúaye onará social media r máze hoiyé de fúinno. Te hítara ze zagar máze táke, Naikkon Suri, Siyon Suri, Húna Suri buli hoó, zere Ramur ore, ikká eriya Bandorbonor zila máze eriya. Te hítara sirif héçe kiyólla táke de, hínolla táke de. Te ar ítara Caf Bazaror héntu, Fuañra Bazaror héntu lain íba loiyóre hítara mal fottor ín far gorá. Toi aziya tuáñra uggúa kiyal gorí soó, añárar koume hoillar máze át mariba, matát máze át mariba, ín fúnile. Añárar koumoré bondi banaiyóre Caf Bazaror uore, Fuañra Bazaror eçe ekkán bodda ekkán ziyólhána banaiyé, Mog bagiye. Ziyólhána nanor máze añárar koumor 10,000 foijjonto membor, añárar koumor fuain ókkol, bena hosúre, hosúr nogoríyoré, ziyólhánar máze héçe raikké ítarare ham gorábar, ítararé hoctho diya bar, híin beggún ítara dekéyo, ítara hoóiyo fareyó. Ítara honódin nohoóde añárár koumor 10,000 maincóre eçé bondí banai raikké. Añárár Rohingya zator báiyaindóre eçé bondí banai raikké, bóinaindóre zulum gorér, hóicca hóicca maiyafuain loigiyé dé Mondu Busidongottú. Éçe loizaiyóre éçe Mog bagi rakél banaiyóre raikké dé. Te iín ítara sóke dekón no na, ítara iínottú gairot nái no né. Te iínoré ki gorá foribó? Ítarar uggúa target óilde sirif ARSA target. RSO ye ítara more foijjonto taráttun uggúa target táibo, ze targettor nam óilde RSO ttún sirif ARSA re maron. Ítarattú ar honó ekkán vision nái, honó moksód nái, sirif ítarar moksód ekkán ki, sirif ARSA re maron. Toi iín zodiyóre endila óile, añárar koume keéngoríyóre tonzim ibáre support goittó? Begairot ókkol endin de Rohingya noó. Begairot ókkol endinottú de Arkanor zobinolla nofure. Endine biya goijjé de Bangladecór mazé, furan refugee mazé, ítarattún decót zaibolla honó mod nái. E begairot ókkol endinore theliyóre jahannamot duñra di félo. Nizor koumor ata hañsóddo táito noiddo. Nizor koumor bacóddo faito noiddo. Ei begairot ókkol endinottún zodi ere muhábbot táito decór, aziya tará endila endila planning nogoittó. Begairot ókkol endinore, e ahol sára koum endinore nizor koumor bútore cámil eddo nogoríba.